Awe KFC Aruba a haci un donacion, di locual ta trata comestibel, na Fundacion pa Nos Comunidad. KFC caba ya di varios manera ta duna back na comunidad y esaki ta un di nos proyectonan cu nos ta haci henter aña y awe biaha aki nos a scoge pa duna comestibel na Fundacion pa Nos Comunidad. Nos tambe a cuminsa un relacion pa asina nos sigui haci donacion na Fundacion pa Nos Comunidad den aña di 2026 y ademas nos tambe tin varios otro proyecto pa asina nos duna back na comunidad di Aruba pa 2026. Fundacion pa Nos Comunidad ta un instancia hopi importante pa e comunidad di Aruba, pa añanan largo nan a contribui den bon y den malo na nos comunidad. Hopi biaha bo ta wak cu for den temporada di COVID bo por a wak con hende ta tin mester nan, pero ainda cu cos a mehora, cu economia ta draaiendo, ta draai mas stabil. Ainda Fundacion pa Nos Comunidad ta trahando y hopi hende no ta consciente di dje y mester di mas ayudo. Y pa nos ta un placer di por duna apoyo, brinda apoyo y esaki ta danki na tur nos clientenan cu a apoya nos durante aña. Sin e clientenan cu a bolbe back pa KFC, a bolbe back pa e sabor nostalgico, e sabor di semper, nos ta hopi emociona y agradecido pa e acogida cu nos tin aki, pero tambe esaki ta duna nos apoyo cu nos por brinda back na comunidad di Aruba. Cu e mesun intencion cu nos tin pa provee e producto di calidad, pero tambe nos kier haci contribucion significativo na nos comunidad, no solamente den ambito social, pero tambe den ambito cultural, deportivo, di educacion, musica, arte. Den 2026, pueblo di Aruba lo un KFC Aruba mas activo y cu curason di semper pa su comunidad di Aruba. Fundacion pa Nos Comunidad e Food Bank di Aruba. Primeramente, nos ta yuda famia na necesidad cu articulo di alimento, dus locual ta comestibel basico, pakete di comestibel, di cual famia na necesidad por haci uso di dje. Na banda aki nos ta yuda cu pakete di higiena, nos ta yuda cu articulo di cas, bo pensa riba muebles, y tambe hopi biaha donacion di paña, cu di segunda mano di bon condicion, nos ta yuda famia cu ne. Primeramente di alimento, no? Nos ta donacion di alimento, producto di alimento, pero na banda di tambe producto di higiena ta hopi importante y tambe producto di baby. Hopi den constelacion di famia, nos tin baby nan, cu ta depende di producto, nan lechi, papa, wipes, pampers, di cual eigenlijk e producto nan cu nos a subi di prijs y hopi biaha ta bira eigenlijk producto nan cu no por paga. Anto, esey ta importante pa nos haya donacion, cu nos por yuda e famia cu ta depende di esaki. Anto, e un bunita gesto cu nan ta haci, atrobe recordando back riba comunidad. Actualmente nos a yuda mas cu 550 famia cu pakete di comestibel pa e temporada di Pasco aki, y ta keda sigur e donacion di KFC ta uno cu naturalmente ta haci un diferencia y ta haci hopi famia feliz. Dus, di caba aki nos ta bisa un danki na staff personal di KFC cu un bunita curason, cu e bunita gesto aki, tambe haci e famia aki pasa un Pasco hopi mas agradabel.